Sothe thangwai pakhang bagi masasi maingai kawi, maingai gi mama gi maming Daisin kawi. Daisin bu pokpana nungarak pa kawi. Nungarak pa khungi khulak pa ni, magi masanupi ani po piba yaugde. Thaina mamangai da nungarak pa na khungi khulak pa oringai da masanupi Daisin na mapa masakhang da na masa pokpadagi. Khulgi miyam amadi magi makhada leiba phamnaiba singna magi mawa laubiramde. Mahaksu magi izat ngaknabagi damakta mahakki masunupa maingai si hatnanaba asum khalakpa matamda phare lamang na halage haina khalammi. Mahakna lamhangda maingai bu puraga chatpa kansida ahanba numitta singdagi nung ontha halammi. Aduga nungdugi makhada nang layu hairaga laihalammi. Adubu ontharakliba nungdudi masunupana urabanina nungdu tap launa pharammi. Mapudu pungak ngakre. Mapuna ontha alakpa nungsi thararoi purani haiduna angangduna purakpa matamda mapudu ngaklammi. Nungdu puraga lakpa matamda kadaida thasigi ipu haina hanglammi. Sumang matonda thaw haina haibadagi sumang matonda thai. Nongma mamanaba mayamga mukna sanasi haiduna mukna sanai. Madudasu mana ngammi. Kangjai sanare mana hekta ngammi. Laigi sakti senba masa oibana mana ngamdaba laite. Masibu karamna hasige haina asum khalakpa matamda nongmasu anirak suba oina mamana lau kumba sathringai mapuna mahakpu puraga uzaw amakhak yalamme. Masuna u turoida banakanda phamlaga leiringai matamda mapuna hairamme u tugadawre u turoida banakan asomda phamulaw hairaga u tugadawba maikaida phamhalamme. Matamaduda una angangdu nankre angangdu sire. Mapusu mayumda halaklamme. Adudagiti mamasu halaklammi mapuda hangi. Paba nasunupadi kadai chatkre. Mapuna khummi khangde mamana baga sanaramgani. Ngasai mamana baga sanahubani. Aidi lamkoirubani. Mamaduna masadu halakmandrabaduda kaplaga tumthakre. Matamaduda ibudok pakhangbana mangtak oina hairammi. Ibiyama nahakina sanupadu unana laga sikre. Aduna nahak numit taba nakalda maning olaga yen angauba laba amakhak yelhing thaw nasadu soidanamak hingalakani asum na hairammi. Hariba matamsida mamadu mitkap khangthok thorakki. Mahakna mapada hairamde mahakna yelhingdu tharammi. Adudagidi mahakki masanupadu hingalaklammi. Aduga sauraba udu thangatlaga mayomda masanupana puraklammi. Aduga mapuda hairammi. Ipu na ngarang yanba puba ngamdaba udo aina ngasi purakle. Kadaida thamoge? Maduda mapudu karimata khumde udu sumang matonda thamlammi. U thadaba matamda mapugi mayumdu thak thak ni. Mapudu yamna ngaklammi angangsi mataw karamna hatkani haina khalammi. Mahakti isorgi masa oibanina hatpa ngamdre. Sothe khuldugi akan athaw pakhang mayam pumnamak tilammi. Matamaduda mapuduna hairammi. Mayam pumnamak aidi mabu hatpa ngamdre. Mabu hatnanaba yamna tawrabani. Adubu ngamdre. Nakhoina thokpa tawro. Sumangsida tariba use angangsina purakpani. Ai hatpa ngamdre. Angamba hacharo. Asumna hairabada kun aduda leiriba mipum khudingmakna yot thang ten pairaga maingaibu tanaraklammi. Maingaisu selammi. Mahak kwaksifai tamna selammi. Mana selibadugi mangoinana pakhang bana lamok olaga selammi. Adudagidi tanariba mayamduna mama masabu tanakhidre. Oktudi chinjaknina madu hana tanaraga hatlammi. Okto hatlaga semlingai mama masadudi yangoi karong lana senkre. Oktu wang khudengda semdokle aduga asemba ok aduna puraga satke tawba matamdadi laigi sakti oibana puba ngamdre. Oktu sembagi i senthabaduna u oina haukre aduga sandan aduna misi haiba udu oikre. Maphamdu hauzik kwaksifai uwa makhong haiduna irat nariba asini. Hauzik amuk taminarasi sothe singgi phungawari asingba singna apangba laknabagi wari. Thaina mamangaida yamna pangba sothe nupa ama leirammi. Mahaki apangba matawduda khulduda leiba magi maring mamanaba singna usitana laknabirammi. Maduda mahak karimata khumba ngamlamde. Mahak pulaknaraga sawhallaga wahallaga makhoi mayamgi apenba poklammi. Awa pothana pham oirammi.
Nongmadi asingbasing aduna apangba nupa adubu pharaga puraklammi. Laifam yamna kanba mina sangbada kinaba mafam amada makhong makut punsilaga thambirammi. Mahak nanthokpa ngamdana ahing supadu wana lenkhi. Mahak hakthi yamna khaninglammi. Mahakna hakthi khanba khudingi hakthi kapu loihu lungchungpa haibadi sothe thangwai pakhangba haina solammi. Ngaihak leire hakthi kapu soraren haibadi soraren haina solammi. Mahaksi yamna kina ahingdu lai mayamdu solaga leirammi. Ahingduda layamsu laifamduda laklammi. Layam aduna karino masigi nupasina aikhoigi ming asum solaga leiribasibo yengusi haiduna lai mayamdu apangbadugi manakta sangsilaklammi. Apangba nupadu makhong makhut punsilaga taraga leiba thengnakhi. Lai mayam aduna karigino nangna mafamsida leiramlibadi lammi. Maduda apangbaduna imanaba mayamna aibu khongkhut pulaga mafamsida thambirambani. Adudagi aihak nanthokpa ngamdana leiramlibani haina khommi. Layam aduna magi pulibadu thadokpirammi. Aduga apangba nupaduda nangna pamba amatang hayo hairammi. Apangbaduna aidi bornibasu haite nakoina pibiningbba bor ama hekta pibiyo haina khumlammi. Lai mayam aduna apangba aduda sanalupa kaya marum pibirammi. Apangba nupadu mayumda halaktuna layamna pirakpa sanalupa mayam aduna inakhunba mi amakhag oirammi. Mamanaba asingba mayam aduna masigi nupasi sidene he karamna halaklibano hanglusi law haina apangbadugi manakta laklammi. Makoina nangdi karamna halai haina hangi. Apangbana nakoina aibu khongkhut pulaga thanamba matamaduda aina hakthi khanbada kapu lungchupa kapu soraren haina asum sonbadagi lai mayam laktuna aigi khongkhut pulibado thadokpirammi. Aina apamba bor amani yo hai maduda aidi borni basu haite nakoina pibiningba ama hekta piyu haibadagi makoina sanalupa kaya marum piraklammi. Maram aduna ai haujikti inak khulibasini. Asumna wari lirammi. Asingba mayamdu apangba nupadugi wari taruraga inak khuningmankibadagi aibu punbiyu hainarammi. Asingba singdugi maraktagi amabu hana makhong makhut pulaga apangba thanamba mafamtuda thamlammi. Ahing aduda asingbaduna hakthi nama makok napa makok hakthi nama makok napa makok haiduna solaga leiba matamda layam aduna ngasisu nupa ama leire karigino mafamsida leiribano hangsi haiduna sangsilaklammi. Layam aduna mafam asida nang kari toromlibano hangba matamda apangba nupa ama aikhoina makhong makhut pulaga thanamba matamda layamna thadoklamlaga sanalupa kaya marum ama pibadagi inak khunki. Adudagi aisu khongkhut pulaga mafamsida leiramlibani haina khummi. Layamsing aduna yamna sauna apangba midubu nakhoina laknaba masigi nupasi nungside sidri phauba makhong makhut pulibasi sungtha thadokanu haina thamlammi. Sada thaktabana asingba nupadu kanglaga sikhi. Lairaba apangba nupadudi lajadabana asingba singna hananaba hotnavada inaktum khulaga nungaina pankhi. Asingba mibu laknaba pamba inak khuningba miyoidudi arembada punsi mangkhi. Haujik amuk taminarasi Sothe singi phungawari pakhragi masa. Thaina mamangaida durenglu kaubi amasung pudun kauba sothe matai manau amakhak palammi. Makhoi anigi masanupa amaga masanupi amaga poklammi. Durenglu di masanupa du poklaba matung matam khara leiraga adumak sikhre. Pudun pakhra haibadu oihore. Masanupi du di asum sausilaktuna mayum pankre. Masanupa atonbadu di saujan thiba oirammi. Angangdu mapa pudu natana yengsinbinaba leitabadagi iruzabiramde. Mapisu thoina selamde ngotpasu aduki matik motlammi. Pudunsu nauna nupi kaina kiba oibana nupi atonbi ama thigi haina khalammi. Maramaduna mahakna makhoigi kuldudagi nupi ama koirammi. Nupi duna nangi nasadu leirabadi ai nangonda leiba ngamloi. Nangi nasadu leitraba kanta ai nangonda leige hairammi. Adudagidi pudunna mahakki masadu hatke haina khalammi. Adubu masanina hek hatpasu ngablamde. Maramaduna mahakna masa adubu hundoklurage haina khalammi. Masa adubu athapa mafamda puraga chatlammi. Mahakna angangduda hanglammi. Ibungo, masi kari lamno? Angangduna ipa
ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯐꯨ ꯂꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯝꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯂꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯨꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯝꯅꯣ? ꯏꯄꯥ, ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯧ ꯂꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯂꯝ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯉꯤ, ꯂꯟꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯂꯝꯕꯤ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯊꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯣ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯌꯨ ꯆꯥꯛꯌꯣꯝ ꯌꯣꯝꯂꯒ ꯂꯪꯈꯠꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ, ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯀꯥꯡꯊꯛꯇ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯗꯨꯟꯅ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯈ꯭ꯔꯥꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯄꯈ꯭ꯔꯥꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯌꯣꯝ ꯌꯨꯌꯣꯝꯅꯆꯤꯡꯕ ꯃꯌꯣꯝ ꯃꯌꯣꯝ ꯂꯪꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯗꯨꯅ, ꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯌꯣꯝ ꯂꯪꯈꯠꯂꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯎꯆꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕꯅꯤ, ꯎꯆꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯌꯣꯝ ꯂꯪꯈꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯁꯥꯕ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯁꯥꯕꯗꯒꯤ, ꯏꯄꯥ, ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯁꯥꯔꯦ, ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯗꯨꯅ, ꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯪ ꯅꯆꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯦ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯄꯥꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯄꯨꯗꯨꯟꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯑꯊꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯗ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯎꯆꯦꯛ ꯂꯥꯡꯃꯩꯗꯣꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯗꯨꯟꯅ ꯃꯗꯨꯗ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ, ꯐꯥꯕꯤꯌꯨꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯅ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯎꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯂꯥꯡꯃꯩꯗꯣꯡ ꯃꯀꯣꯟ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯄꯥꯕ ꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯅꯤꯡꯂꯦ, ꯅꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ, ꯑꯩ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀꯨꯝꯊꯈꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒꯗꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯀꯨꯝꯂꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯀꯩꯔꯥꯛꯇꯨ ꯊꯕꯠ ꯊꯕꯠ ꯀꯛꯊꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ, ꯏꯄꯥ, ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯛꯈꯣ, ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯒꯅꯨ, ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯀꯧꯖꯩ꯫ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯂꯥꯡꯃꯩꯗꯣꯡ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯂꯥꯡꯃꯩꯗꯣꯡ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯤꯛ ꯀꯥꯏꯅꯔꯒ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯀꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯎꯆꯦꯛ ꯂꯥꯡꯃꯩꯗꯣꯡ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯐꯔꯦ, ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯅꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯪꯉꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯂꯥꯡꯃꯩꯗꯣꯡ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯇꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯤꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯟꯅꯔꯒ ꯆꯤꯡꯂꯧ ꯀꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯌꯣꯝ ꯌꯣꯝꯅꯆꯤꯡꯕꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯨꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯗ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯂꯥꯡꯃꯩꯗꯣꯡ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯔꯦꯞ ꯐꯥꯔꯦ꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯂꯥꯡꯃꯩꯗꯣꯡ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯃꯥ, ꯄꯥꯕ, ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯏꯕꯁꯨ ꯍꯩꯇꯦ, ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯜꯂꯛꯈꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯂꯥꯡꯃꯩꯗꯣꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯂꯥꯡꯃꯩꯗꯣꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯕ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯀꯣꯟꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯦ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯔꯦꯞ ꯐꯥꯔꯦ, ꯄꯥꯏꯕꯁꯨ ꯍꯩꯔꯦ, ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯊꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯜꯂꯒ ꯆꯥꯔꯁꯅꯨ, ꯅꯪꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯌꯨꯒꯦ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯄꯥꯕ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯥꯗ ꯆꯤꯡ ꯑꯊꯥꯞꯄꯗ ꯃꯩꯈꯨ ꯈꯨꯔꯤꯕ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯂꯥꯡꯃꯩꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ, ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯏꯃꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠ ꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯅꯥꯝꯃ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ, ꯅꯪ ꯇꯥꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯩ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯐꯝ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯈꯨꯜꯗꯨꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯎꯆꯦꯛ ꯂꯥꯡꯃꯩ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ, ꯅꯪꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯌꯨꯝ ꯁꯥꯔꯒ ꯅꯌꯨꯝ ꯅꯀꯩ ꯄꯥꯜꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯣꯛ ꯋꯥꯏ 5 ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯐꯛꯂꯦꯟ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯒ ꯁꯗꯨꯝ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯀꯛꯂꯒ ꯐꯧꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯨ, ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯨꯗꯤ ꯀꯨꯞꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯃꯆꯦꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯦꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫
mahaki isingdu soklaga ibungo aigi ising pulse amutang thongatpiyu haina kauramme isingdu thangatpa loiraga kanagi angangno masakna thiriba haiduna koksi haklaga matin chitlaga adumak satkhre atopami amala e isingdi thangat halaga matin chitlamlaga adumak satki ngaihak leraga masedo amuk thoraklammi angangdu amuk thengnare maseduna ibungo nangbu kanano haina hanglammi maduda angangduna usek langmaina thilakpagi waridu tamlammi masegi mamingsu taklamde mama mapagi mamingsu hairamde masi aduna magi angang lobina pa haiduna mayumda puraklammi mahakpu motli haiduna tin chisinkiba maramasina angangduna masi adudi nongmata isi haina kauramde masi aduna laukum khringai mana angang lauba sak inba taurammi nongmadi masena lau satpa matamda potsai kauhore haiduna halatpa matamda yena khada angang poraga mama mapagi maming palaga isai oina saklaga angang themlambadu haiphet tahaurammi masedu swai laurammi aduga ibungo haujiki isaidu amuka sa'u hairammi angangduna haiteda haina sa'u yaramde masi aduna isai sa'u yadrabanina phare phare ai chatleko asumna hairaga chatti satana isaidu taningbadagi mafam amada laitharaga lei angangduna masi chatkhrabai ningduna mama mapagi maming palaga isai saklammi angang themlammi madu hektaru badagi masi aduna maupabu khangning ningsinglaklammi amadi magi da leiribadu maupani haiba khanglakki sensilaktuna maupabu kolaga kaminai masiana maupabu sengna iruzabirammi aduga mafi marolna singba singsu thonbirammi maupadu luna labanina khanghodana chawpham khangdana chawrakki khara leiragadi masi aduna nupi thibire mayum maikai palhalle mayumsu tongana sahalle mayum saba loisilakpa matamda maupa aduna usek langmaidong matai manaw aniduna hairambadu ningsinglaklammi mahakna ok wai manga halaga phaglen ama tharaga machet kaktuna thamlammi usek langmaidong anidubu ipa ima usek langmaidong nasagi yum sare oksa machet si kaklaga thamle sabiro law haina kaurammi usek langmaidong matai manaw anidudi pakhraduki masana kaubadu taradona masa mayamdu puraga laklammi sadum ama puraga yumthakta paikhatki usek matu ama thelammi usek mayamaduna sadum amamam pukhiba khudingi usek matu amamam thelambadagi pakhraduki masanupa adugi yumdu igi mahutta usek matuna kuptuna punglang langkhre dudagi di mayumdu sangana bagidamak siam saba loikre sangabada magi mama atonbiduga mapagasu parton tawbadagi laklammi masaduna seba ningthina tawrammi makhoi mayam punna phaminaraga yuna singba thakminaraga haukiba wari pumnamak masaduna lirammi wari singdu taruraga mapadu ikaiman khibadagi yu thakliba tongjeiduna makhanauda thindatuna sijaki mama atonbidusu ikaiman khibadagi maning thongda chenthokke tawba matamda haudong sak thafam ukhongtenda makok esinduna sikhirammi pakhragi masadu mayum makai saduna nungaina panki mama mapa anidudi ikaiduna sikhi mama poktabina masa nungsidabasi wari asina khudam oinare haujik amuk taminarasi sothe singi phunga wari lareba masana inak khunkiba mathai thaina mamangaida mapa mama animak sikraba nupa masa amakhak leiramme hairiba nupa masa si kulang chatpa khudingi miyamna magi phau pigani haiduna kulang chalhalaga magi awamandi supi piramde lairabanina mahak masamsu sukak kaklamde mahaki masamsi kaktrabaduda lawyebagi phau aduna masamda changlammi mahakna mahaki makoki masam marakta leiriba phausingdu asum khiktharaga masam matonda asum tasilammi madi lairabanina thang ten thumok singjang yot karimata leiramde mapa mamana amata thambiramde hairiba matamaduda thumok saba ahalsing yamna leirammi thumok saba ahalsinggi manakta thang athauba leinarammi mahakna makhoigi manakta chatlaga wa ariba itlaga maduna leibak tawrammi mahakna ipu asimata itke hai ahalsing adunasu nuksibiduna ilu haiduna idhallammi mahakna lobuk tawbasi karamba khutau tawbage haibada magi law aduda yamna maru sauba uri amakhak leirammi madu phukpa taragadi kanglaga lamai thaba matamda ningthina sakani maramaduna
mahakna urudu phuknanaba yamna kanna numit marini mangani changna tawramme. Mahakki tumlamba khulai masindu wana saba oibanina amuk tumsilaktre. Madudagidi ahalsingdugi manakta amuk laklamme. Ipu wasi amukta itke hairamme. Ahalsingdunasu itlu hairamme. Mana laibaktu asum tawbadagidi ngasagi u marudu phuktatkre. Uri singdu maru phukkrabanina mari singdu loinamak kangkre. Khungi miyamsu law yanba loinakre. Mayamna nangbu law yale haibadaine kadaida yalibano haina phagi tawnaduna hairamme. Maduda mahakna khummi. As aidi yosu leite thangsu leite asum tawriba haibadunida haina khummi. Asum lairakpa asida mayam lamai thanabagi matam osilaklammi. Thainadi khun amagi lamai thabasi nongmatada punna tharamme. Lamai tharasi haiduna mayam punna lamai thanare. Mahakna magi uridu thaba matamdadi magi pamduna mayamdagi hena ngaurok ngauna sakre. Mahakna kari thagani khalamme. Makokta paklibadudi phaudi kharadanido asumna khalaga phau thaba chatlamme. Matamduda mayamna phagi oina oi nangna phau thani haibadudi kadaino asum haina phagi tawraga laknai. Mahakna su hoi phau thabani haina tawribase asum thariba jatnida asumna khummi. Magi phaududi khajiktanina yamna lanna thai kungna thanabadi leiramde. Magi lamdu konadre adudagidi mahakna angang nupa macha pisakta hauramme. Hai nakhoi laungna he ai usi phabige. Angang singna usi phabige haibaduda magi matung inaraklamme. Mahakna yum khuding sanglaga ibok ipu nakhoi gi kaise ai usi phabige hairamme. Usi di yamna leibanina ho phau hairakki. Mahakna angang masa singaduda nakhoi yumthakta kakhatlu yumthakta thilau adudagi sentharakpa usido aina makhada phagadabani hairamme. Adudagi di angang singdu yumthakta kakhatkre. Kainungda mathanta sanglamme. Adudagi phawsingdu makokta hapchille. Makokta haptrabadi phau oina puthorakpa taragadi mapuduna sagodawribani. Chentorakpa usi khudingmak hatpa yaba khara hatlaga angang sa sese nakhoi charoko haina piramme. Adum haina tawraga magi lamdu thungnanaba phau tharamme. Angakpani magi lawsi phaugi mahutta tumba pambi oina haurakki. Isorna tumba pambi oina hauhanbire. Kuldugi miyamna haina ramme. Hai nangdi law thabani haina tharaga tumba pambi oina hauraba. Asumna nokna biramme. Masu upai leitabanina khangdreda haiduna sonthangnana khummi. Maramdi phau tharaga tumba pambi oina hauruklabanina masu haifam khangdre. Aduna mahak asumna khummi. Isorna piba haibaduni phau tharibani haina tawribase phaudisu leitabanina lana su tharure. Lana thabada phausak udabara khangdeda. Isorna mangonda piriba tumbadudi saungna ningthina palaklamme. Mahakna lawphamda chatluba matamdadi tumba singdu usina sikthatlaga taramba thengnaramme. Usina sikthatpa tumbadugi manungda phau yawbadusu thengnaramme. Mahakna hais kari maong matawno haina khalamme. Mina heklurabadi tumbagi tumba adum oiramme. Aduga mana hekluragadi tumba singdugi manungda phau hektamak yawramme. Adudagidi mana kai sagani haidona kai ama saramme. Laikai miyamna noknabi. Hai kaidongnaba kaino nangna sagadawribadubo. Mahakna kura tumba ta oirabasu thamnanabagidamak aigi kaise saribani. Asum haina khummi. Mahakna haribadu phage tawba natte asumba haijabani. Mataw asumna mahak kai saba loire. Mahakna phau pik thana yawba tumba mayamdu puraklamme. Kainungda thugairamme. Mahakki kaidu phauna pik thankre. Tumba mau phajaba makhaina makhokta kakthatlaga tumba oina laure. Aduna taba makhaina thugaiduna phau oina lawthoklaga kaidu phauna pik thankre. Madudagidi mahak nupi thinanaba hotnaramme. Laikai amada masakti yamna thibi nupi ama leiramme. Lukhabi masadusu lairaba masa oibanina mangonda leibinaba nupidi leiba natte. Masak thiba nupi asidi Lakshmi di yamna sienba oiramme. Masak thibanina kananasu mahakpu koibiramde. Nupi adu mahakna lauramme. Nupiduna mangonda hairamme. Nupa aigi awun pot piyu haiba taragadi aigi ipagi sagai mathakta thauri amakhak leiye. Thauri do
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯗ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯀꯨꯕꯣꯛ, ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯎꯟꯄꯣꯠ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯀꯨꯕꯣꯛꯀꯤ ꯁꯒꯥꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛꯅ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯄꯤꯅꯤ ꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯧꯔꯤꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯨꯄꯤ, ꯏꯀꯨꯕꯣꯛꯅ ꯊꯧꯔꯤꯁꯤ ꯄꯤꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯊꯧꯔꯤꯗꯨ ꯃꯀꯛ ꯃꯀꯛ ꯀꯛꯊꯠꯂꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯨꯝꯈꯣꯡꯗ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅ ꯁꯟꯗꯪꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄꯁꯤ ꯊꯨꯝꯈꯣꯡꯗ ꯊꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯨꯝꯈꯣꯡꯗ ꯊꯧꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯀꯛ ꯃꯀꯛ ꯀꯛꯊꯠꯂꯒ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯈꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯃꯇꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯖꯤꯡ ꯑꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗꯅ ꯖꯥꯠ ꯖꯥꯠꯀꯤ ꯄꯣꯠ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗꯗꯤ ꯁꯟꯗꯪ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥ ꯀꯦꯟꯕ꯫ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯚꯤꯈ꯭ꯌꯥ ꯅꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯔꯥ ꯅꯣꯡꯈꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯔꯤꯅꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯄꯤꯖꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯒ꯭ꯌꯥ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯈꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯔꯥ 2 ꯁꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯗꯨꯅ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯔꯛꯀꯗꯒꯦ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯔꯥꯝ ꯇꯔꯥꯝ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯕꯒꯦ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯗꯨꯅ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯃꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯍꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯐꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯐꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯦꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯏꯕꯁꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯤꯔꯒ ꯀꯦꯁꯤꯌꯔꯗꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ 1 ꯂꯧꯔꯨꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯦꯁꯤꯌꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯆꯦꯗꯨ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯂꯨꯄꯥ 1 ꯈꯛ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ 1 ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ 1 ꯐꯪꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯐꯪꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇꯁꯨ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯂꯧꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯇꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ? ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯑꯥꯁꯤꯔꯕꯥꯗ ꯄꯤꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯅꯝꯊꯤꯕ ꯃꯅꯝ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯣ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯤꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯥꯇꯣꯟꯁꯦ ꯐꯤꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯦꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯔꯛꯄꯁꯦ ꯂꯦꯞꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ꯫ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯐꯤꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯑꯥꯁꯤꯔꯕꯥꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯏꯕ ꯆꯦꯖꯦꯠꯇꯨ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯗꯕꯅꯤ, ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯐꯤ ꯃꯦꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ, ꯍꯣꯏ, ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯌꯥ ꯅꯥꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫
Manaiduna makha tarakhi. Iningthau pumnamak amata natte. Mahakna aingonda haibadadi iningthaugi nakong asidagi namthiba manam thorakpana masin amasung manaton phina mensilibani hai. Mathangi numitta Brahmandu mahusagum laklammi ningthaugi mafamdagi aiba sejetu puraga laklammi. Manai aduna mangonda sel amata piraroidra hairammi. Brahmanduna magi paisadu nupa aduda loinamak pithokpadi pamnamde. Adubu ngasigi oinadi pithoklamlage khanduna ningthauna pirakpa sejetu nupa aduda pirammi. Maduda ningthau manaidu yamna haraurammi. Cashier gi manakta sejetu puraklaga pirammi. Maduda cashier na sejetu paraba matungda samkakpa mi ama kaurunaba tharammi. Mahakna ningthaugi yathang matung inna nupa adugi manaton amasung manadu kakthatlammi. Manaton amasung manadagi chentharakpa ina luplaba nupa aduna ningthaugi manakta chesilaklammi. Mahakpu uba matamda ningthongna ngakna hairammi. Nahakna kamdauna Brahmanda pikiba sejetu phanglibano. Iningthau ibungo Brahmandagi aina madu baksis oina phankhibani. Asomna haiduraki maduda ningthau aduna hairammi. Nahak Brahmanda minamba ngangduna asoba namthak amakhak taure. Madugi paptuni nahakna phanglibado. Nangna tawjaba karamagi phol nangna sabani. Asomna hairamlaga ningthaudu satki.